Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj przygotujemy chleb drożdżowy pszenno-żytni na jogurcie. Zaczniemy od przygotowania zaczynu, do którego potrzebujemy 20 g drożdży świeżych, 200 ml wody ciepłej, 1 łyżeczki cukru i 1 łyżki mąki pszennej. Do miski wkruszamy 20 g drożdży świeżych, dosypujemy 1 łyżeczkę cukru i 1 łyżkę mąki. Zalewamy to 250 ml wody ciepłej, czyli tak optymalna temperatura tej wody to tak 30-35 stopni Celsjusza. Teraz wszystko mieszamy ze sobą, żeby się połączyło, a drożdże rozpuściły w wodzie. Miskę przykrywamy albo folią spożywczą, tak jak Państwo tu widzą, albo ściereczką i odstawiamy na 15 minut, żeby drożdże zaczęły pracować. Po tym czasie szykujemy ciasto na chleb i tutaj potrzebować będziemy paru składników jeszcze. 380 g mąki pszennej, 200 g mąki żytniej razowej, 150 g jogurtu naturalnego, 2 łyżek oleju rzepakowego i 1 łyżeczki soli. Po 15 minutach nasz zaczyn ładnie pracuje i dosypujemy do niego 200 g mąki żytniej razowej, 380 g mąki pszennej, ale proponuję nie wszystko naraz, będzie łatwiej wymieszać całość. Dosypujemy 1 łyżeczkę soli, dolewamy 2 łyżki oleju rzepakowego, 150 g jogurtu naturalnego o temperaturze pokojowej, także proszę sobie wcześniej go wyciągnąć i wszystko ze sobą mieszamy. Zaczyn będzie wchłaniał mąkę i te składniki pozostałe. Trzeba znowu dosypać mąki pszennej, zostawmy sobie troszeczkę na późniejsze podsypywanie ciasta i mieszamy do momentu, aż ciasto wchłonie całą mąkę. Teraz możemy przystąpić do wyrabiania tego ciasta. Najpierw wstępnie, tak jak Państwo tu widzą, w misce, ale prawdziwa praca zacznie się na blacie. Blat obsypujemy mąką lekko, przekładamy ciasto na blat i teraz będziemy pracować z ciastem, wyrabiając go przez 15 minut. Jeżeli posiadają Państwo odpowiedni robot do wyrabiania ciasta drożdżowego, to tam 10 minut wystarczy. W trakcie wyrabiania ciasto będzie zmieniało swoją konsystencję, będzie stawało się bardziej plastyczne, mniej klejące. Na koniec wyrabiania zawijamy boki pod spód, formując kuleczkę, tak jak Państwo tu widzą. Bierzemy sobie miskę, obsypujemy ją mąką, do środka wstawiamy tą naszą kuleczkę. Jeszcze możemy opruszyć mąką, przykrywamy folią spożywczą albo ściereczką i zostawiamy na 60 minut do wyrośnięcia. Nasze rośnie w ekspresowym tempie dzięki technologii, ale po 60 minutach zdejmujemy folię, odsłaniamy to nasze ciasto, przerzucamy na blat i musimy parę minut je jeszcze powyrabiać, żeby je odgazować, czyli pozbyć się gazów. Po chwili lekko je rozciągamy i spłaszczamy, tak jak Państwo tu widzą. Zawijamy boki do środka. Odwracamy i formujemy ponownie kulkę. Jak Państwo widzą, boki możemy nawet jeszcze posklejać, żeby to nam się wszystko nie rozchodziło. Wszystko pod spód formujemy, piękna kuleczka nam się utworzyła. Bierzemy sobie miskę, wkładamy tam kawałek papieru do pieczenia i do środka wkładamy tą kulkę. Robimy to z tym papierem z przyczyn technicznych. Takie ciasto odstawiamy kolejne 15-30 minut do podwojenia objętości. A w międzyczasie do piekarnika wkładamy naczynie żaroodporne i razem z tym naczyniem nagrzewamy piekarnik do 240 stopni Celsjusza.
Nam podwajanie objętości zajęło około 30 minut, tak jak Państwo tu widzą. I teraz dzięki temu papierowi do pieczenia możemy sobie przenieść to nasze ciasto na chleb do gorącego naczynia żaroodpornego wyjętego właśnie z piekarnika. Ono jest gorące, proszę uważać. Ciasto na chleb nacinamy ostrym nożem, albo tak wzdłuż, albo w znak krzyża. Proszę uważać, naczynie jest gorące. Jeszcze raz powtarzam, przykrywamy je i wsadzamy do piekarnika. Naczynie wstawiamy do piekarnika, zmniejszamy temperaturę do 200 stopni Celsjusza, pieczemy przez około 30 minut, używając grzałki góra i dół. Po tym czasie odkrywamy nasz chleb i zostawiamy jeszcze go w piekarniku na kolejne 15 minut, żeby skórka się ładnie zbrązowiła, tak jak Państwo tu widzą. W tym czasie możemy już wyciągnąć chleb z piekarnika, z naczynia żaroodpornego, zdjąć papier i studzić. A ja żegnam się, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.